3773 ออกไปแล้ว เจิญเนอะ อาจารย์ ผอ.สาคร กำลังคือการต้อนรับอาจารย์ไพศาล แสนชัยนะครับ อาจารย์ไพศาลนั่งเบ้ครับ ครูบาว่ามานั่งเบ้ มานั่งพี้ว่า ก็เดี๋ยวก่อน เปิ้นใส่ซองอยู่ยอง เปิ้นนำเงินใส่ซองเกิน เดี๋ยวจะได้จุดธูปเทียน พ่อแม่ศรัทธาสาธุชนคนลำปูน ป่าซาง เชียงใหม่ และพี่น้อง สปป.ลาว ก็ได้เดินทางมาโฮมโดยเนอะ ก็ขอขอบคุณ ในวันหลอมคำพระเจ้า ปัญจโลหะห้าอย่าง คือทองคำ ทองแดง ทองเหลือง นาคและเงิน ห้าอย่าง ที่จะมาหล่อหลอมยังพระเจ้าหื้อเป็นตนเป็นองค์ วันนี้จะประสานเข้า เอา ก็ฟังข่าวถึงวันนะ วันนี้อาจารย์ไพศาล แสงชัยมาเป็นประธาน วันพูก อาจารย์ประสิทธิ์ มณีวรรณ มาเป็นประธาน ทั้งสองนี้เปิ้นอุปถัมภ์ครูบา เจ้าไกรลาศ รัตนวัณโณ มาโดยลำดับ บาเจ้าไกรลาศ เกิดที่บ้านกู่เส้า ตำบลเมืองจี เทศบาลตำบลเมืองจี อำเภอเมืองลำปูน บรรพชาอุปสมบทเรียบร้อย ดวงชะตาว่าจะมาอยู่ทางวันตก ทิศใต้แจ่งวันตก คือทิศหรดี ท่านก็เดินทางมาเป็นอันเตวสิโยม ศิษย์ยอดกตัญญูในท่านพระครูโพธิโสภณ ครูบาเจ้าหลวงศรีไว้ โพธิวังโส อดีตเจ้าคณะอำเภอป่าซาง ตนเจ็ด อดีตเจ้าอาวาสวัดหนองเงิบ ตำบลแม่แรง ครูบาบอกคือทุกอย่างว่าถ้ากูเสกบุญไป คือมึงเป็นตุหลงแตนกูเนอะ ครูบาไกรลาศก็อยู่อุปถัมภ์และจัดงานพระราชทานเพลิงศพครูบาหลวงศรีไว้ ได้แถมหลายปี เพราะวัดหนองเงือกเป็นชุมชนใหญ่อันดับหนึ่งของตำบลแม่แรงบ้านเรา มีศรัทธาเกือบ 700 หลังคา หมู่ 5 มีเจ็ดป๊อก คือป๊อกบ้านเหนือ บ้านใน บ้านโลง บ้านแสน บ้านป่ามุงหนึ่ง ป่ามุงสอง ป่าคา ตุลุงไวเปิ้นอยู่ป๊อกป่าคา เพราะวัดอยู่กลางชุมชน คนพลุกพล่าน ครูบาก็สร้างเสนาสนะ แตนตีนแตนมือครูบาศรีไวมาตลอด และเห็นว่าอุโบสถดอนตอง เป็นรมณียสถานที่งดงาม ไกลจากชุมชนหมู่บ้าน ก็ได้รับการอาราธนามา พัฒนาเป็นพุทธสถาน อุโบสถดอนตอง ที่ดินมันแคบ ครูบาก็ปวารณาหื้อแก่ญาติธรรมทั้งหลาย ซื้อที่หน้าวัด ใต้วัด ตะวันตกวัด ตอนเหนือวัด ประมาณ 30 ไร่ เป็นพุทธสถานอุโบสถดอนตอง ต่อมาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกเห็นว่าเป็นรมณียสถาน ควรจะ ปาล์มเฮ้ย จุดเตนจะโนนเนอะ ในปาล์มก็ลูกศิษย์ครูบา ปัจจุบันเป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำพูน ศิษย์ยอดกตัญญู จุดเทียนชนวนนะปาล์มเนอะ ว่าในปาล์มเป็นศิษย์ยอดกตัญญู จบจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ปัจจุบันเป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำพูน มาช่วยงานครูบาทุกครั้งนะครับ อาจารย์นั่งด้านหน้าครับ เชิญอาจารย์ไพศาลครับ เชิญ ครูบาวันนั่งพลิกว่ะ อาจารย์ก็จะไปจุดเทียนทั้งสี่เล่ม กราบเรียนทุกท่านประนมมือ ตั้งจิตหื้อใส ตั้งใจหื้อดีเนอะ บารมีธรรมจะบังเกิด กราบเรียนอาจารย์ไพศาล แสงชัย รัตนมหาอุบาสก ได้จุดเทียนเล่มที่หนึ่ง อันตึงหมดบ่ครับ ตึงหมดกะ อ๋อ คุณวิเชียร เป็นเจ้าภาพสร้าง เพราะเป็นสายญาติธรรมเดียวกัน ได้จุดเทียนเล่มที่สองที่สามต่อไป นี่เป็นเทียนนำฤกษ์นะครับ อาจารย์ไพศาล ท่านมีลูกศิษย์เยอะ วันนี้คุณพ่อวิเชียร ไลละวิทย์มงคล คุณพ่อเดินทางมาจาก สปป ลาว ข้ามน้ำโขง คนไทยว่าน้ำโขง คนเมืองคนยองว่าน้ำแม่คอง มาเป็นเจ้าภาพสร้างพระพุทธรูปองค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปกราบเรียนคุณพ่อวิเชียร ไลละวิทย์มงคล ได้จุดเทียนอีกสองเล่มนะครับ ปั๊บเอาเทียนนวลถึงบนหูคุณพ่อ และอาจารย์ไพศาลก็จุดธูปอีก 16 ดอก ไหว้ยังเทวดา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล พ่อแม่ศรัทธาไปเดินไปอู้กันเนอะ เนมเนอะ เรียนเชิญอาจารย์ต้น พราหมณาจารย์จากบ้านหนองแฝก บ้านหนองสีแจก เทศบาลตำบลหนองแฝก อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ รับหน้าที่เป็นพราหมณาจารย์บวงสรวงประมาณ 20 นาที ศรัทธาไหว้เนอะ เงียบเนอะ เชิญอาจารย์ต้นครับผม หนึ่ง สอง ขอนอบน้อมพระรัตนตรัย พระแก้วเจ้าสามประการ อันมีคุณแห่งองค์สรีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าเป็นประธาน คุณแห่งพระสัทธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า อันเป็นสรณะที่จังที่เพิ่งอันสูงสุด กราบแตะไตรไหว้สาในเมตตาบารมีธรรม ศรีราสุตาธิคุณ ครูบาพระมหาเถระทุกรูป อันได้เมตตาเป็นเนื้อนาบุญในวันนี้ ไหว้สายังเทวบุตราเทวดาเจ้าทั้งหลาย อันสิงสถิตอยู่ทั่วทั้งจักรวาลหมื่นโลกธาตุ เทวดาเจ้าทั้งหลาย อันรักษายังเมืองหริภุญชัยใต้พื้นฟ้า เทวดาอันรักษายังพุทธสถานอุโบสถดอนตองฐานันตระอันวิเศษตัดที่นี้ บัดนี้สมัยกาลอันเป็นมังคละยิ่งแล้ว จะได้ประกอบพิธียืนยงองค์การบวงสรวงเทวดาเจ้าทั้งหลาย คือได้เมตตาปัตตาอนุโมทนา ในมังคลกรรมพิธีอันประเสริฐ เพื่อคือได้บังเกิดเตชะฤทธี จะได้หลอมยังปัญจโลหะ หล่อสร้างยังพระพุทธปิ่นปาสารูปพระเจ้าคนแสนห้า เพื่อคือได้เป็นที่ไหว้ที่สาแก่คนและเทวดาทั้งหลาย ณ บัดนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane ārāme vatthuṃhi khette, bhummā cādayo cātummahārājikā tāvatiṃsā yāmā tusitā nimmānaratī paranimmitavasavattī devānaṃ laṅkādīpe uttarakudīpe amarako-yānaṃ pubbavite ṭhāne catulokapālarājā yamarājā indo vessuvaṇṇarājā ariyametteyyo bodhisattāvakādayo ariyasāvakā ca puthujjanakalyāṇā ca sammādiṭṭhi yeva buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā ito ṭhānato yāva paramparā imasmiṃsu devatāyaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Sudevatā ārādhanaṃ karoma. Okāsa paṭhamaṃ bodhipallaṅkaṃ dutiyaṃ animikkhaṃ tatiyaṃ caṅkamaṃ seṭṭhaṃ catutthaṃ ratanākaraṃ pañcamaṃ ajaparañca mucalindañca sattamaṃ aṭṭhamaṃ rājaññatānaṃ ete satta mahādānena samantā cakkavāḷesu athāya āgacchantu devatā katā saddhammaṃ munirājadesitaṃ suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Yo sannisinno varabodhimūle māraṃ sasenaṃ mahantiṃ vijayo sambodhimaggaciṃ anantañāṇo yo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ taṃ paṇamāmi dhammaṃ taṃ paṇamāmi saṅghaṃ sādhu saritvasati. ยออัญชุลีอภิวาทบรมนาถนาโถ สมเด็จเลยพระพุทโธสามโลกไหว้ สิบนิ้วต่างธูปไทยอภิวาทไหว้นบกราบบังคมกับตังพระธรรมวโรดมจอมเจื้องอันเป็น ที่ป้องกันเครื่องอกุศล เอาสองตาตนตั้งไฟใต้จอบเทียนไม้กราบปูจา เก้าพระกยาหัวใจข้าเจ้าตางดอกบัวเงาโศกันทังปูจาพระสังฆังอริยเจ้า ด้วยความบ่ประมาทจิตหวั่นไหวพระแก้วเจ้าทั้งสามประการพร้อมถ้วนบริบูรณ์ ไอ้ไหว้สายังวัดเต็กตะเอาอับสิงอิอา อันเตวสิโยมเจ้าจุตน หนแห่งห้องภายนอกไม่มี คณะศรัทธา คุรุอุปัฏฐากสันนิบาตตันเขา ทุกหนุ่มเฒ่าหญิงชายศรัทธาหลวงหลาย ไม่มีท่านอาจารย์ไพศาลแสนชัยเป็นเก๊า พร้อมกับโดยคณะศรัทธาสิโยม คุรุอุปัฏฐากอุโบสถดอนทอง และคณะศิษยานุศิษย์ที่ใกล้ที่ไกล ก็จักได้กระทำยังมหามังคลกรรมอันประเสริฐ คือว่าจักได้หลอมยังปัญจโลหะ และจะได้หล่อสร้างยังพระพุทธพิมพาสารูปพระเจ้าฝนแสนหา ว่าสนีแต่ดีหลี ก็จึงได้ปากันน้อมนำมา ยังเครื่องคาทนิยาโภชนิยาตังหลาย มาย่อถวายปูจาแก่เทวดาเจ้าตังหลาย ขอเทวดาเจ้าตังหลายจงได้มาอนุโมทนาจมชื่นยินดีแก่เจ้ามหาสมณศรัทธา และมูลศรัทธา โดยดังผู้ข้าจักได้กราบอาราธนาเทวดาเจ้าตังหลาย ทั้งองค์เทวามหาเทวา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล ทั้งต้านเท้ามัคควาน อินทาธิราช หมื่นโลกธาตุ แสนโกฏิจักรวาล ว่าสุรนันทุพนโต เทวสังคโย ดูราหมู่เทพเจ้าอันอยู่ดานดาวพื้นแผ่นพระสุธาสังขยาล่วงหน้าว่าได้ 240,000 โยจนากัณณา อนันตาล่วงสูงหาที่สุดบ่ได้ ปายต่ำใต้ลอดเถิงอเวจี เป็นแดนหลวงแคว้นเถิงพระวกพรหม หลวงกรมโลกอนันตาจักรวาล จงมาเป็นสักขีพยานรับรู้กับทั้งเทพดาเจ้า อันอยู่รักษายังวรพุทธศาสนา รักษายังพระบทพระบาท รักษายังพระธาตุเจ้าและเจดีย์ อันรักษายังนครบุรีบ้านเมืองเมืองฝายไร่นากาศมาเขต รักษาประเทศท้องห้องเกหะหอเรือน อันรักษามนุษย์ชาติเจ้าชาวเมืองอยู่สร้าง อันอยู่รักษาป่ากว้างวนาไพร ในดงดอยห้องห้วย อันเป็นกับดอยภูมิเทวดา รุกขเทวดา ปัปปตาเทวดา อรัญญเทวดา อากาสเทวดา อันรักษาองค์เขตห้อง รักษาประเทศท้องแห่งล้านนาไทย มีเมืองเชียงแสนเชียงฮายเป็นเก๊า ที่พระมหาธาตุเจ้าดอยตุง อันเป็นภูเขาสูงลูกอาจ รักษายังตำหนักพระบาทเจ้าแม่ฟ้าหลวง พระจอมขวัญแห่งลาว คือพระบาทเจ้าพระราชชนนีศรีนครินทร์แม่ฟ้า อันอยู่แผ่นนาปัทวี ในบุรีเมืองใหญ่ อันได้ชื่อว่าล้านนาไทย มีเมืองเชียงแสนเชียงฮาย เทวดาเจ้าทั้งหลาย อันรักษายังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ อันประชาชนไหว้นบน้อม คือว่าพระมหาธาตุเจ้าดอยว่าว และพระมหาธาตุเจ้าผาเงาแถมเล่า ตังพระมหาธาตุเจ้าจอมกิตติควรหาญ พระธาตุเจ้าดอยงำเมืองของแผ้ว เทวดาเจ้ารักษาวัดพระสิงห์และวัดพระแก้วยอดดอยตอง รองลงมาอันรักษายังดอยพระบาท รักษาบนพระธาตุเจ้าเขาควาย อันเป็นหลักหมายพระพุทธศาสนา มาแต่ไทยพัดมาตังใต้ คือพระธาตุเจ้าจอมแว่นเมืองพาน เทวดาเจ้า อันรักษายังพระธาตุเจ้าดอยตอง เป็นสถานที่คนทั้งผองนบน้อมไหว้ เทวดา อันรักษายังพระอารามใหญ่ คือวัดสลีอมคำต้งเฮียง เทวดาเจ้าตน รักษายังมหาพุทธรูปังองค์ใหญ่ คือสาลูกแก้วแก่นไพรตนหลวงองค์นั้นใหญ่สามาน ขอวอนวานดวงพระวิญญาณพระมหาราชเจ้า อันได้สืบเชื้อเผ่าวงศ์ลาว มาสร้างเมืองผู้กันยาวแต่เก๊า ทลาบต่อเต้าพญางำเมือง พระบุญเรืองตนองค์อาจเจ้าปราสาทเมืองกว้าง กับตังเทวดาเจ้าตนรัก กล้าแข็งแรง รักษาพระมหาธาตุเจ้าแจ้แห่ง ดวงวิเศษ รักษาพงเขตห้องนันทบุรี ขอเทวดาเจ้าตังหลาย ได้ผาสีทราบฮู้ จ้วยสู้ยุกำจัดยังภัยพิบัติอันจักมาบังเกิด คือได้ป๊นเปิกหนีไกล สัพพะโพยภัยอย่าได้มาใกล้ ขอกราบไหว้อาราธนาเทวดาเจ้าตน มีฤทธิ์เดชอันรักษาเขตห้องพุทธศาสนา ยังพระมหาเจติยธาตุเจ้า องค์วิราชคือพระบรมมหาธาตุเจ้าหริภุญชัย กับดวงพระวิญญาณของพระสรีนงไวแว่นฟ้า พระนางหนอราจามเทวี พระมหาสุขตรสี ตนใหญ่ทรงเมตตาใจ๋สามาน ได้กระทำการก่อสร้างยังตาตางหริภุญชัย ขอหื้อได้พ่ายแพ้แก่ผู้ข้าตังหลาย หื้อได้อยู่สุขสบายไปนา ขอกราบไหว้อาราธนาเทวดารักษาพระพุทธบาทตากผ้า ป่าช้างามเวียงเวฬุคาม กับตังเทวดาอันรักษาเจดีย์สี่คูบาตนล้ำเลิศ ขออาราธนา พระมหาราศีตนประเสริฐเรืองฤทธีสุเทวราศี ผู้มีอภิญญาอานุภาพ อันรักษาอุจุงปัพพตาหากควรห้าม ได้จัดแจงคือพระภูบาลลูกเต้าตนทาบดาวบุรี โจรนีเมืองใหญ่ คือพระหน่อไท้คำแดง สร้างแปลงล้านนาไทยแคว้นนี้ คือได้เป็นที่อยู่อาศัย ขออัญเชิญดวงพระวิญญาณพระเจ้าโจรนีตนป้อพระหน่อแก้วคำแดง ตนสถิตแฝงอยู่เฝ้า ยังที่แก่งปันเต้าแท้ธรรมเชียงดาว ขออาราธนามาฟังเสียงสารแห่งผู้ข้า ขออาราธนาดวงพระวิญญาณพระเจ้าฟ้าคืนนา อันได้สร้างสาพระมหาธาตุเจ้า ดอยสุเทพเป็นเก๊านามเมือง เทวดาเจ้าตังหลาย กันได้ยินเสียงแห่งผู้ข้า ขอจุ่งได้พร้อมหน้าสู่สมาคม คือได้บังเกิดมงคล สวัสดีในการกระทำยังมหามังคละอันใหญ่ ขอคือได้บังเกิดโชคชัยญา ขออัญเชิญเทวดาเจ้าอันรักษาพระธาตุเจ้า จอมตองพระธาตุเจ้าดอยเกิง อันเป็นที่เปิ้งมโนธรรม ขออาราธนามารับฟัง เสียงแห่งหมู่ข้าอันได้ยกนิ้วน้อมกล่าวขอวอน ขออาราธนา เทวดาเจ้าอันรักษาสถานคงเขตต้องบวรในจังหวัดแม่ฮ่องสอน เมืองในหมอกขอบอกกล่าวเชิญจู เทวดาเจ้ารักษาพระธาตุเจ้าดอยกองหมู่ มีฤทธิ์ดูล้ำยิ่ง ขอคือมีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งมงคลกับตังบารมีพระพรหมรัตสี ตนทรงอภิญญาวิชาคุณอันใหญ่ได้สร้าง ยังเมืองเขลางนครเมืองเอกตั้ง สร้างตั้งคงเขตหริภุญชัย เทวดาเจ้าตังหลาย อันอยู่รักษายังล้านนาไทยไต่ปืนฟ้า บัดนี้สาธุชนาทั่วหน้ากราบขอวอนขออาราธนา จุ่งได้มาสโมสรพร้อมหมู่กับตังเทวดาเจ้าอันที่อยู่ไปบนเถิงเต้าจตุรงค์ตังสี่อันรักษา ยังทิศะที่ไพมันเต้าธตรัฐะ รักษายังทิศะหนวันออกเป็นเจ้ายอดกันตภา เต้าวิรุฬหะยศใหญ่เป็นใหญ่หนใต้แห่งทิศะเต้า วิรูปักขาเป็นหัวหน้าแห่งนาคน้ำนาคีประจำอยู่ทิศตะวันตก สีวิราชเต้ากุเวน เป็นใหญ่แก่ยักษายักษี รักษายังอุตรหนเหนือจตุรเทเวศมหาราชา เหนือเวหาสัตพันธ์สนามทัพอากาศตั้งจันตวติงสา ผาสาทแก้วเวไชยยนต์ คือองค์อมรินทร์อินทาธิราชตนเป็นเจ้าฟ้า ส่องสวรรค์ตั้งจันยามาตุสิตานิมมานรตีปรนิมมิตสวัสดีทราบเถิง อากนิตกาพรหมเป็นยอดปลายต่ำใต้รอดทุกปลาย ขออาราธนา ยังพระวิญญาณพระมหากษัตริย์เจ้าตังหลาย อันได้มีจิตใจหมายก่อสร้างยังเมืองกว้างแห่งล้านนาไทย ตั้งแต่พระอุวนัยลาวจังกราช เจ้าผาสาทหิรัญเงินยางองค์เก๊าปฐม ทรา โมทนา ขออาราธนา ยังดวงพระวิญญาณพระเจ้าอาทิตยราช ตนอันได้สร้างยังเมือง เมืองเจียงใหม่ ขอมุตุต่อพุทธศาสนา และผู้ข้าตังหลายมวล อันจักได้ย่อหัตถาอัญชุลี ภิวาทไหว้พระวิญญาณแห่งพระกษัตริย์ธิราชเจ้าจุวรองค์ บัดนี้ขออาราธนาเจ้าตังหลาย มวลมากได้โอกาสเมตตาธรรม รับเอายังเครื่องปริกรรมปูจา แห่งผู้ข้าตังหลาย อย่าได้เนิ่นช้าเหินเมินนาน สันว่าเจ้าตังหลาย ได้ปฏิกหาการรับเอาแล้ว จุ่งหื้อมีจิตใจ๋ผ่องแผ้ว จมจื้นยินดี มีไมตรีไพแผ่อินดูแก่พุทธศาสนา จุติหื้อได้บานวีรุ่งเรืองไล มีมหาชัยลาภ สัพพะอุบาทว์หนีหาย จุ่งหื้อคนหญิงจายหนุ่มเฒ่า ตังภิกขุสังฆะเจ้าสามเณรเอ็นเป๋นกับด้วย คนกระตำก๋านงานต้องเต้า ตังไพร่เจ้าและขุนนาง สัพพะพยาธิจางหายขาด สัพพะอุบาทว์ร้ายและผีเข็ญ หมู่ยักษ์พายและผีวิสาจ อมนุษยชาติมิจฉาทิฏฐิ อย่าได้มาราวีเบียดเบียน ความเดือดเนื้อเกิดกังวล ขอหื้อประชาชนสัน ได้ปากั๋นมาน้อมไหว้ หื้อได้อย่างใจ๋หวัง สัพพะสัตว์ตังหมู่ของเลี้ยง มีพร้อมเสี้ยงจ๊างม้าวัวควาย เป็ดไก่หมูหมา หื้อได้หลายแพร่พอก เข้าน้ำออกตวยต๋าม ผลาบานผลิดอกเป๋นหน่วยงอกต๋ามฤดู วรุโณ ฝนหาใหญ่ตกหนาว ตกลงใส่แผ่นนาปัฐวี ป้อนาใจ๋ดี ปลูกข้าวงาม เตี้ยงเต้าออกงวงงาม อย่าได้มีความอับจนกั๋นหยาบ สัพพะพยาธิกาดหนีหาย แม่นว่าจะกระทำก๋านค้าขายและแลกซื้อ ขอจุ่งหื้อจ๋ำเริญดี ประชาชีทุกสลอก ตังบ้านนอกและในเวียง จุ่งหื้อได้อยู่สุขเสถียร จุข้างเจ้าบ่โศกเศร้าแสนสบาย นั้นจุ่งจักมีเตวะเตดูลา เตวดาเจ้าตังหลาย ปายบนมีภวกพรหมเจ้าเป๋นยอด ปายต่ำใต้มีเตพไตรมเหสี มีมหาสมุทรนาทีต้ากว้าง อันเตวดาเจ้าตังหลายอยู่สร้างจุวรองค์หลวงโขง มีขอบฟ้าจักรวาล เป๋นเขต ขออัญเจิญเตเวศเตวดาเจ้าตังหลาย อันจะมาอยู่พิทักษ์อยู่ระบัดกับตัง ดวงพระวิญญาณพระมหากษัตริย์ธิราชเจ้า อันได้สืบเจื้อพระเจ้าลาวว่าจังกราชและราชวงศ์มังราย ทิพยจักราธิวงศ์ ราชวงศ์จักรี ขอได้โปรดกรุณาผายโปรดขมาโทษโตสา มีเมตตารับยังเครื่องปริกรรมปูจาแห่งสมณะศรัทธาต้านเจ้าพระครูรัตนวันสาธร พร้อมกับโดยคณะศรัทธาตังหลาย หมายมีต้านอาจารย์ไพศาลแสนชัยเป๋นเกล้า แล้วขอบารมีญาณเจ้าตังหลายประทานพร ชัยอันวิเศษศักดิ์สวัสดิ์ ขอหื้อไพร่ฟ้าข้าราชแผ่นดินไทย หื้อได้อยู่สุขกายสุขใจ๋ไปใจ๋ใจ๋ นั้นจุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ no anumodantu, ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu jinadhātukaṃ, ciraṃ rakkhantu buddharūpaṃ, ciraṃ rakkhantu mahābodhirukkhaṃ, ciraṃ rakkhantu pāṇino, amhehi anurakkhantu sabbadā. Sadā sotthiṃ gacchantu aññātakā, sotthiṃ gacchantu pāṇino, sotthiṃ gacchantu no sadā. Siddhikiñcaṃ siddhikammaṃ siddhikāriyaṃ tathāgato, siddhitejo jayo niccaṃ siddhilābho nirantaraṃ, sabbakammaṃ pasiddhi te sabbasiddhi bhavantu te. Jayatu bhavaṃ jayamaṅgalaṃ jayasukhāvahaṃ jayasotthī jayamahālābhaṃ bhavantu no. Sādhu, sādhu, sādhu. พราหมณา วบุตรา เทวดาเจ้า เมืองล้านนาประเทศ 75 หัวเมืองเช่นโบราณ มาภัตตาเป็นที่เรียบร้อย ต่อไป ตามเจ้าหน้าที่วัฒนธรรมจังหวัดลำพูน จุดเทียนชนวนตั้งมั่น กราบเรียนคุณพ่อวิเชียร ไลลวิทย์มงคล ได้จุดเทียนน้ำพระพุทธมนต์ และบ่ควรจะได้ไหว้พระสมาทานศีล และอาราธนาพระปริตรสืบไป กราบเรียนคุณพ่อครับ คุณพ่อเป็นคนเมืองคนไทยอยู่นะ แต่คุณพ่อไปมีครอบครัวอยู่ สปป ลาว อันนั้นคุณพ่อเที่ยวไปเที่ยวมานะ คุณพ่อจุดเทียนน้ำพระพุทธมนต์เท่านั้น เทียนบูชาพระรัตนตรัย ครูบาว่าไม่ต้องนะครับ เชิญพ่อแม่ศรัทธาพนมมือเน้อ บัดนี้เราจักไหว้ยังพระโบสถ์ พระบาท พระธาตุ พระธรรม พุทธบิมบาสารูปเจ้าเก่าใหม่ใหญ่น้อย อันถาปนาตั้งไว้ในวิหารหลวง วิหารน้อยพระเจ้าทันใจ โรงอุโบสถพระธาตุเจ้าเจดีย์ ยังวัดทั้งสี่ทิศ อุตรหนเหนือ วัดต้นผึ้ง ปุพพหนวันออก วัดประบุกดอนตอง ทักขิณหนใต้ หนองเงือกหลง และปัจฉิมหนวันตก ต้นแก้วอธิวราราม ตรงกลาง พุทธสถาน อุโบสถดอนตองอันศักดิ์สิทธิ์ ณ บัดนี้ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม ได้กล่าวกำบูชาไฟไหว้พระแบบเบ้าโบราณล้านนา เมืองลำพูน เมืองเวฬุคามป่าซาง พร้อมกัน ณ บัดนี้ Iminā sakkārena buddhaṃ pūjemi. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāmi. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. ตั้งใจสมาทานฮับศีล จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณพระศรีธรรมโสภณ มหาบัณฑิตปริญญาโท เรียนธรรมเก้าประโยค รองเจ้าคณะจังหวัดลำพูน ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุเจ้าหริภุญชัย วรมหาวิหาร วัดหลวงเวียงลำพูน คณะหลวง ประธานสงฆ์ เพื่อนำมาประพฤติปฏิบัติต่อไป ฮับศีลยังเมืองลำพูนป่าซางพร้อมกันนะครับเนอะ Mayaṃ bhante niyyājāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhā sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. ในปาม ศิษย์ยอดกตัญญู จุดเทียนชนวนตั้งมั่นไว้หน้าครูบาเจ้าไกรลาส ศรัทธาประนมมือเน้อ ไหว้สาครูบาเจ้าไกรลาส รัตนวัณโณ จุดเทียนห้าโกฏา เล่มที่ 1 ปู๋จาคุณพระพุทธเจ้า 56 เล่มที่ 2 พระธรรมเจ้า 38 เล่มที่ 3 พระสังฆเจ้า 14 เล่มที่ 4 สมถะวิปัสสนากรรมฐาน อันเป็นดวงญาณอันวิเศษนำสัตว์ไปเกิดในประเทศท้องเมืองบน เล่มที่ 5 ปู๋จาครูบาอาจารย์ อันมีพระมหากัสสปะเป็นต้นเป็นประธาน แล้วในปามเธอเป็นคนโยงขันห้าเน้อ และเอาไม้ถวายครูบาเจ้าไกรลาส รัตนวัณโณ ท่านจะเป็นผู้องการยังคุณพระรัตนตรัยและพระแก้วเจ้าห้าประการ ตามอริยวงศาแห่งครูบามหาเถระล้านนาประเทศเมืองเฮาสืบไป พ่อแม่ศรัทธาประนมมือตั้งใจเถิดครูบาเน้อ ณ บัดนี้เจ้า Yo sannisinno varabodhimūle māraṃ sasenaṃ mahanti vijayo sambodhimāgañchi anantañāṇo yo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ, taṃ paṇamāmi dhammaṃ, taṃ paṇamāmi saṅghaṃ, taṃ paṇamāmi mahābodhirukkhaṃ, taṃ paṇamāmi mahācetiyaṃ. Sādhu sādhu okāsa bhante ข้าแต่พระปัญจแก้ว เจ้าตังห้าประการ อันทรงอนันตาธิคุณญาณอันวิเศษ อันเป็นที่พึ่งแก่เทเวศ และสัพพะหมู่สัตตา บัดนี้นาใหม่มีสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลาย จุผู้จุคนจุตนจุองค์ องค์หมายมีพระเดชพระคุณ พระศรีธรรมโสภณ รองเจ้าคณะจังหวัดลำพูน วัดพระธาตุหริภุญชัย เป็นเกล้าเป็นประธานพร้อมกระโดย คณะพระสงฆ์ครูบาอาจารย์เจ้าตังหลาย จุตนจุองค์องค์ และคณะศรัทธากิลานุปัฏฐาก ตังวันตกวันออก ออกใต้ออกเหนือ อันหมายมีบุญโยม สาธิตเหลียวรุ่งเรือง คุณแม่อรุณี สิรินทสมบัติ อาจารย์ประสิทธิ์มณีวรรณ อาจารย์ไพศาลแสนชัย คุณวิเชียรไลลวิทย์มงคล ตลาดต่อเต้า เถิง พระศิษยานุศิษย์แห่งหลวงพ่อจงและหลวงพ่อแม้น วัดนาต่างนอก ตราบต่อเต้าถึงคุณโยมมันอันนี้ เจยกินพร้อมกะโดยญาติพี่น้องและมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลาย จุผู้จุคน คนก็จึงได้ปากันสลงคงไขว่ตกแต่งแปลงพร่ำพร้อมน้อมนำมายังมีอาคิตุปาบุปาราชา ดวงดอกข้าวตอกดอกไม้มาปันเป็นอาโกถากปัทมวิภาคเบื้องต้นหัวตีสมณา ศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลายจะขอถวายปูจายังพระมุนีตนศักดิ์สิทธิ์ตังพระพุทธบาทตังสรีระธาตุ เจ้าเจดีย์ตังไม้สลีมาโพธิ์ผู้ข้าโพธิ์คุณนาบัดนี้นา ยังโกธากันดวนสองก็มางามบ่เศร้า สมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลายจะขอถวายปูจายังพระสัทธรรม มาเจ้าเก่าพระการกระตังพระปริยัติธรรมอนุลาเลิศแล้ว อันเป็นดังประทีปแก้วส่องมกายันตติยวาน โกธากันดวนสามก็มางามบ่เศร้า สมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลายจะขอ ถวายปูจายังพระมหาอัญญาโกฏัญญาเถระเจ้าเป็นเกล้าเป็นประธานจตุทวารและปัญจมวาร โกธากันดวนสี่และทวนห้า สมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ ข้าตังหลายจะขอถวายปูจายังไม้สลีมาโพธิลูกข้าตนประเสริฐอันพระมุนีเจ้า อาครัตพญามีสาขางามมาแห่งเป็นที่ กลีบานงามเป็นที่พระพุทธเจ้าอาครัตพญา และปัญจมวาร โกธากันดวนห้าจะขอสุมาตังสมถกรรมฐานและวิปัสสนาญาณดวงวิเศษ อันเป็นเหตุสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลายได้ไปจุจอดรอดถึงเติงเวียงแก้วยอดอมตะมาเนรปะในอนาตกะ กานั้นจักมาไปหน้านั้นจุ่งจักมีในติกากาลบัดนี้ สมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลายจักได้กระทำการพิธีมงคลจักว่าได้กระทำเสกซ้อมยอมยศยังสา ลูกพระเจ้าฝนแสนหาอันเป็นพระคู่บารมี แห่งพระแม่เจ้าจามเทวีอันเป็นบารมีคู่แห่งพญาอาทิตยราชเจ้าตราบต่อเต้าเป็นพระคู่บารมีครูบาเจ้าศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาบัดนี้ สมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลายขออัญเชิญดวงญาณ แห่งสรีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าอันได้กระทำบำเพ็ญมาจุ่งเข้าสู่ยังสาลูก ได้เป๋นตี้ไหว้ตี้สาตี้สักการะปู๋จา ขออังคาราธนาดวงญาณแห่งครูบาอาจ๋ารย์แต่เดิมมา อันได้เสกซ้อมยอมยศยังสารูปเจ้า พระเจ้าฝนแสนนา จุ่งเข้าสถิตเสถียรตั้งมั่นในสารูปพระเจ้าฝนแสนนาแล วัตถุมงคลตังหลายใหญ่น้อย อันอยู่ในโขงเขตปริมณฑลตัดตี้นี้ ขอมีเตชะฤทธิ ขออังคาราธนาเจิญตังศีลธรรมครูบาเจ้าศรีวิชัย บารมีแห่งพระแม่เจ้าจามเทวี บารมีแห่งพระเจ้าอาทิตยราชเจ้าตนองค์อาจ จุ่งได้มาแผ่บารมีปกห่มศรัทธาผู้ข้าตังหลาย สารูปพระเจ้าฝนแสนนา ได้เป๋นตี้ไหว้ตี้สา เป๋นตี้สักการะปู๋จา ขออัญเจิญสุริโยเตโอตันเต้า กับตังลมข่าวเจ้าอา อันฮักษายังโขงเขตห้องหลวงธรรมเจียงดาว เป๋นเกล้าทราบต่อเต้าเจ้าตนฮักษายังพุทธสถาน อุโบสถดอนตอง ขออัญเจิญดวงญาณเจ้าตังหลายจุ่งมาคุ้มข้างฮักษายังสารูปพระเจ้า เป๋นตี้ไหว้ตี้สาตี้สักการะปู๋จา แม้นผู้ใดมาสักการะปู๋จาก็มีความอุดมสมบูรณ์ ได้ชำระเสียยังมารมลทินตังหลาย เคราะห์เกียรติเวียนน้ำอุบาทว์ สัพพะพยาธิ สัพพะเคราะห์เกียรติเวียนน้ำอุบาทว์ตังหลาย จุ่งได้นิราศกาดออกจากตนตั๋ว ได้ผ่านพ้นอุปสรรคนานาหลายหลาก ได้อยู่จุ่มเนื้อและเย็นใจ๋ ได้มั่งมูลตุนเต้า ได้อยู่กิ๋นอยู่ตาน ได้อยู่ค้ำจูวรพุทธศาสนาแห่งสรีสัพพัญญูพระพุทธเจ้า ระลาบต่อเต้า 5,000 วรรษานั้น จุ่งจักมี kāyadvāre vacīdvāre manodvāre santi ca dosaṃ asanti ca dosaṃ paccuppanna dosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. Sādhu, sādhu, sādhu. เจิญป้อแม่ศรัทธาสาธุชนประนมมือต่อเนื่อง จะได้อาราธนาพระปริตร พระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้เจริญพระพุทธมนต์ สวดมนต์ตัน หรือภาษาจาวไตยองว่าสวดมนต์แตน เพื่อความเป็นสวัสดิมงคล ในวันทำบุญอายุวัฒนมงคลครูบาเจ้าไกรลาศ 18 19 กันยา ครบ 51 ปี พรรษา 31 ต่อไป Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya Sabbasampattisiddhiyā, sabbarogavināsāya, parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu catulokapālā rājā yamarājā indo vessuvaṇṇarājā ariyametteyyo bodhisattāvakādayo ariyasāvakā ca puthujjanā kalyāṇā ca sammādiṭṭhi, yeva buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā, buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā, ito ṭhānato yāva paramparā imasmiṃsu cakkavāḷesu devatā, yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsavararakkhano, taṇhaṅkaro mahāvīro, medhaṅkaro mahāyaso, saraṇaṅkaro sakketo, dīpaṅkaro jutindharo, koṇḍañño janapāmokkho, maṅgalo purisāsabho, sumano sumano dhīro, revato rativaḍḍhano, sobhito guṇasampanno, anomadassī januttamo, padumo lokapajjoto, nārado varasārathī, padumuttaro sattasāro, sumedho aggapuggalo, sujāto sabbalokaggo, piyadassī sabbo, atthadassī kāruṇiko, dhammadassī tamonudo, siddhattho asamo loke, tisso ca vadataṃ varo, phusso ca varado buddho, vipassī ca anūpamo, sikhī sabbahito satthā, vessabhū sukhadāyako, kāyena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha, pavutthā jātimakhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ. Dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate, mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsamayasutte ca atho balasuttake samāhite, rāhulo vaḍḍhe dhammacakke parabhave, devatā sammiñjitā appamāyā anappakanā, dhammābhisamayo ceva gaṇanāto asaṃhayoti te. Bhiyyo nāma bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissanti kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā. Mahānāmo nāma bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissanti kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā. Suvaṇṇasāmo nāma bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissanti kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā. Nemiro nāma bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissanti kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā. Mahosadho nāma bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissanti kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā. Puridatto nāma bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissanti kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā. Candakumāro nāma bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissanti kusalassa dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Nārado nāma bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho vissati kusalassa dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Vidhuro nāma bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalassa dhamme sammāsambuddho iti bhagavā. Vessantaro nāma bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalassa dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Siddhattho nāma bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ ārammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalassa dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā. Dānapāramī sampanno, dāna upapāramī sampanno, dāna paramatthapāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno itipi so bhagavā. Sīlapāramī sampanno, sīla upapāramī sampanno, sīla paramatthapāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno itipi so bhagavā. Nekkhammapāramī sampanno, nekkhamma upapāramī sampanno, nekkhamma pāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno itipi so bhagavā. Paññāpāramī sampanno, paññā upapāramī sampanno, paññā paramatthapāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno itipi so bhagavā. Viriyapāramī sampanno, viriya upapāramī sampanno, viriya paramatthapāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno itipi so bhagavā. Khantipāramī sampanno, khanti upapāramī sampanno, khanti paramatthapāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno itipi so bhagavā. Saccapāramī sampanno, sacca upapāramī sampanno, sacca paramatthapāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno itipi so bhagavā. Adhiṭṭhānapāramī sampanno, adhiṭṭhāna upapāramī sampanno, adhiṭṭhāna paramatthapāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno itipi so bhagavā. Mettāpāramī sampanno, mettā upapāramī sampanno, mettā paramatthapāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno itipi so bhagavā. Upekkhā pāramī sampanno, upekkhā upapāramī sampanno, upekkhā paramatthapāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno itipi so bhagavā. Dasapāramī sampanno, dasa upapāramī sampanno, dasa paramatthapāramī sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno itipi so bhagavā. bhagavā. Samatiṃsa pāramī sampanno, samatiṃsa upapāramī, samatiṃsa paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno. Itipi so bhagavā buddho, buddho anantādiguṇo vata so bhagavā dhammo, dhammo anantādiguṇo vata so bhagavā saṅgho, saṅgho anantādiguṇo vata so bhagavā. Itipi arahaṃ. Yo cakkhumā mohamalāpakaṭṭho, sāmaṃ va buddho sugato vimutto, mārassa pāsā vinimocayanto, pāpesi khemaṃ janataṃ vinayaṃ. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi, lokassa nāthañca vināyakañca. Tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Dhammo dhajo yo viya tassa satthu, dassesi lokassa visuddhimaggaṃ, niyyāniko dhammadharassa dhārī, sātāvaho santikaro suciṇṇo. Dhammaṃ varantaṃ sirasā namāmi, mohappadālaṃ upasantadāhaṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Saddhammasenā sugatānugo yo, lokassa pāpūpakilesajetā, santo sayaṃ santiniyojako ca, svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti. Saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi, buddhānubuddhaṃ samasīladiṭṭhiṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake, pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe aṭṭhapañcāsañca catuvīsatisahassake, dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake, vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, bhummā bhummā devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā brahmuno yaṃ amhā Pāturahassake kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā, saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthiassamigagoṇakukkura ahiviccchikamaṇisappadīpiacchataracchasūkaramahiṃsayakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhape. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavanā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ abhivādeyya. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ ākaṅkhamānā sodhanaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etam maṅgalamuttamaṃ. Kosā sevanā vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etam maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etam maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etam maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etam maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etam maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyañca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti, tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapū sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Indakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, dhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayajju dhammā jahitā, bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā aviruḷhichandā nibbanti dhīrā yathāpatiṭṭho. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Suttaṃ. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito sukhaṃ parisuddho ca pāpaṃ kiñci na passati evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī santussako ca subharo appakicco ca sallahukavutti santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yannāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ, anakkhetamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, byārosanābhūtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Me rakkhā Katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni sohaṃ namo bhagavato sammāsambuddhānanti. Khandhaparittaṃ. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbataṃ yena saṃvihitā rakkhaṃ mahāsattaṃ vane jalācirasaṃ vāyamantāpi neva sakkhiṃsu gaṇhituṃ. Akhattaṃ parittantaṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo pabbāso taṃ taṃ namassā sāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ. Brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so cittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇ vaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. So parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Moraparittaṃ. Yassānussaraṇenapi antalikkhepi pāṇino gacchanti bhūmiyaṃ viya sabbattha sabbupaddavā jalamaggayakkhaccorādisambhavā gaṇanā ca muttānaṃ parittaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace marisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā bhītattaṃ vā lomahaṃso vā mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. Tīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso ahaṃ so vā so pahiyyethāpi nopi pahiyyetha, taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi sacce. Tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā bhītattaṃ vā lomahaṃso vā so mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā no cāti nānussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati, no ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati, taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Buddhaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā bhītattaṃ vā lomahaṃso vā so na hissati. Dhajaggapaриttaṃ niṭṭhitaṃ appasannehi, nātha sāsane sādhu sammate amanussehi caṇḍehi sadā, kibbisakāribhi parisānañca tassā mahiṃsāya yandesesi mahāvīro, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhā pamuñcanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā, taṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ Buddhaṃ vandāma gotamanti. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭayo, sabbe buddhā buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsabhaṇṭhānamuttanaṃ, sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ pavattiyāṃ upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, gaṇanūpetāsītyānubyañjanādharā, byāmappabhāya suppabhā kuñjarā, buddhā sabbaññuno. Ete khīṇāsavā jinā mahāpabhā mahātejā mahākāruṇikā dhīrā, sabbesānaṃ sukhāvahā dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, sāsā saraṇā ca hitesino, sadevakassa lokassa sabbe ete sirasā pāde vandāmi parisuttame, vacasā manasā ceva vandāmete sane ṭhāne gamane cāpi sabbadā, sadā sukhena rakkhantu tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayena ca, sabbarogāvinimutto sabba sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnato dhovanaṃ udakampi vināseti. Sayaṃ sotthī nāgabhāvuṭṭhānaṃ yañca dādeti taṃ khaṇe therassa uṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittattaṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto vicayo tathā viriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Tasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ jiṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi va pattānuppattidhammataṃ etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā sabbā patto sambodhimuttamaṃ. dhammaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. So atthaladdho sukhito buddho buddhasāsane, arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hohi saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Hiriottappasampannā sukkadhamma mahitā, santo sappurisā loke devadhammoti vuccare. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccaṃ rasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānaṃ balasaṃyutte dhammapākāralaṅkate, vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādisaha bāhirajjhattupaddavā yaṃ yantu anantaguṇatejasā, jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekato rakkho surakkho, buddhānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālitoti. Jayapañjarapannarasa niṭṭhitā. Ati uṇhassa vijayo dhammo loke anuttaro, pasatthahitattha taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake, byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena ca, sabbasmā maraṇā mutto, ṭhapetvā kālamāritaṃ, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ kukkuṭaṃ gitthikaṃ rasaṃ ambhīraṃ lavaṇañceva sabbabyādhi vināsati catupañcachasattādīnaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu. Jīvitadānaṃ dadantu te jīvitadānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvitadānaṃ yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ sappāyānaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā hoti pāṇinaṃ. Iminā dānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati āyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu nānāvarasaṃvaravidānaṃ mahapphalānaṃ evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā saṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhassa vijayo niṭṭhito atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Taraṃ āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātavedā paṭikkama saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī saccena me same natthi esā me saccapāramīti. Yo so bhagavā samatiṃ sapāramiyo pūretvā sabbakilesehi bhañjitvā anuttaro sammāsambodhiṃ abhisambuddho devānamāti devā sakkanāmāti sakko nāmāti brahmalokā nātho bhāgyavantātīti karīhi bhagavāti. Namo so vātīti arahaṃ vata so bhagavā arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi arahantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamo vā jirapakāro so bhagavā itipi sammāsambuddho sammāsambuddho vata so bhagavā saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Dutiyo vajirapakāro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapakāro so bhagavā itipi sugato sugato vata so bhagavā sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro so bhagavā itipi lokavidū lokavidū vata so saraṇaṃ gacchāmi lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro anuttaro anuttaro vata so bhagavā anuttaraṃ saraṇaṃ gacchāmi anuttaraṃ vajirapākāro so bhagavā itipi purisadammasārathi vata so bhagavā purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi purisa sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ bhagavā satthānaṃ devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi satthānaṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro bhagavā itipi buddho buddho vata so bhagavā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi buddhaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro so bhagavā itipi bhagavā bhagavā vata so bhagavā bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi bhagavantaṃ sirasā namāmi. Dasamo vajirapākāro so bhagavā itipi saraṇaṃ gacchāmi vataṃ sirasā namāmi. Jayāpākāraṃ niṭṭhitaṃ. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhi mahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyā nubhāvena ketumālā dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammā nubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena dhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyukā tuyhaṃ hontu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Bhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā tumhe anurakkhantu. Sukho buddhānaṃ uppādo, sukhā saddhammadesanā, sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho desasmiṃ buddhapaṭicchāyino, vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Vā tapati yo rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo paṭicchāyī tapati brāhmaṇo. Atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyāparamā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. สา เดชพระคุณหลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดลำพูน เจ้าคณะอำเภอทั้งแปดอำเภอ ได้ถอนออกจากสมาธิธรรมเป็นที่เรียบร้อย ครูบาอาจารย์ได้จำเริญพระพุทธมนต์ สวดมนต์ตันหลวง หรือสวดมนต์แตน เป็นที่เรียบร้อย เป็นเวลา 1 ชั่วโมงกับ 59 นาที เกือบ 2 ชั่วโมงเต็มนะครับเนอะ เต็มสูตรเป็นที่เรียบร้อย ครูบาไกรลาศว่า เจิญพ่อแม่ศรัทธาบ้านเฮามาร่วมงาน มีป้อหนานเสยเขา ป้อหนานน้อยเขา เอา ลุกเข้าเกณฑ์เลยป้อ ลุกเลยครับ ลุกเลย ลุกเลยป้อ ที่นั่งข้างหลังเอาป้อ ลุกเลย ลุกเลย ปะโลงเขา ปะโลงไม่โลงเขา ลุกเนอะ เกณฑ์เลย เปิ้นตานน้ำตุนน้ำกาบ ใส่สวยดอก ปัจจัย 3,000 แล้วก็โป๊ะไฟด้วยเนอะ เกณฑ์ที่มีตุ๊เจ้าเนอะ ที่บ่มีตุ๊เจ้าบ่ต้องเกณฑ์ เกณฑ์สังฆทานที่มีพระคุณเจ้านั่งเนอะ ที่มีก็อย่าไปเกณฑ์ เรียนเชิญคุณพ่อวิเชียร ไลลวิทย์มงคล ได้เข้าประเคนแด่พระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูปเนอะ สาธุ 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 ประเคนแล้วออกมาเนอะ สวะเนอะ ประเคนแล้วออกมานั่งที่เดิม ไหว้สาพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณพระศรีธรรมโสภณ รองเจ้าคณะจังหวัดลำพูน ประธานสงฆ์ ได้จับตาลปัตรพัดรองพัดหางนกยูง ได้ขึ้นยถาด้วยนะครับเนอะ ไหว้สาพระเดชคุณหลวงพ่อ ได้กำตาลปัตรพัดรองพัดหางนกยูง เพื่อความชุ่มเย็นเป็นสุข ขึ้นยถาเนอะ ศรัทธาเกมโตหยาดน้ำหมายตาน ถึงเทพบุตรเทพดา พญาอินทร์ พญาพรหม พญายมมหาราช ขุนนางน้ำปรมัยไอศวรรย์ เท้าทั้งสี่ แม่ธรณี พระฤาษี เป็นต้น นิมนต์หลวงพ่อเจ้าคุณ ณ บัดนี้เจ้า นิมนต์ว่าพร้อมกันเด้อ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ va samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso maṇi jotiraso yathā. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhamma saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsīti dhammakkhandhānubhāvena nubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe bhayā sabbe te antarāyā sabbe te sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ. sukhaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā ca āyu ca jīvasiddhī bhavantu te. Sabbītiyo vivajjantu sabba vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. วัดตาน้อย พระมหาเถรานุเถระ พระเจ้าพระสงฆ์อยู่ตนอยู่องค์ ผู้เป็นบาปเป็นกรรมสังเม Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamā me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. ขยม Vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. ขยมมาเอาน้ำต้นน้ำกาบเนอ แล้วมาเอาโป๊ะไฟไปใส่รถใส่ราง ในนามของครูบาเจ้าไกรลาศ รัตนวัณโณ ครูบาวัดพุทธสถาน อุโบสถดอนตอง ก็ขอขอบคุณพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระเดชพระคุณหลวงพ่อรองจังหวัดนะ กูโคกูตนกูองค์ หลวงพ่ออำเภอ ได้เมตตามาจำเริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ตัน และนำปกเป็นพระภาวนาจารย์ โทรศัพท์มันต้องเป็นหูนี่ มันถึงจะเน็ตอีก หูไหน มันต้องเป็นหูอีกเพื่อกันส่งสัญญาณหากันได้ครับ ไหว้สาจุตนจุองค์เนอ ที่ได้เมตตาผานีต่อพุทธสถานอุโบสถดอนตอง ได้เดินทางกลับวัดโดยสวัสดิภาพปลอดภัย ไหว้สาจุตนจุวรองค์เนอ พบกันใหม่อีกครั้งรอบค่ำนะครับ